Mari Alkatiri afirma, ZEESM sei ezekuta projetu hotu, bazeia ba planu no mós programas tanba la iha ambisaun atu finaliza projetu hotu antes komemorasaun tinan 500 evanjelizasaun iha Timor. Durante ne'e, krítikas barak hasoru Prezidente ZEESM Mari Alkatiri relasiona ho projetus ne'ebé hala'o iha Oekusi, inklui preparasaun ba festa tinan 500 evanjelizasaun no serimónia loron independénsia RDTL ba dala 40. Responde ba krítika sira-ne'e, Prezidente ZEESM Mari hateten, ZEESM la iha ambisaun atu finaliza projetus hotu iha Oekusi antes festa tinan 500 evanjelizasaun iha Oekusi. Kuandu ha'u maka lidera buat ruma, iha ema balu iha Timor laran ne'e buka de'it atu haree saida mak sala, la'ós saida mak di'ak. Ha'u dehan desde sempre, kuandu projetu sira komesa hotu iha Janeiru, Fevereiru tinan ida-ne'e. La iha fatin ida iha mundu ke bele iha ambisaun dehan projetu boboot sira-ne'e iha fulan 6 bele hotu. Ne'e la iha. Ita konsege duni sentrál elétrika ne'e bele dehan prontu. Biar nune'e ninian kondisoens ba hale'u sentrál ne'e seidauk prontu, tanba ne'e mak inaugurasaun la halo iha Novembru. Mas atu produsaun ahi, ne'e 100% iha Novembru. Mari Alkatiri realsa liután katak projetu hotu sei ezekuta tuir planu, tanba nia la'ós Maromak atu halo milagre ruma iha Oekusi. Balu dehan ha'u atu halo milagre, ha'u la'ós Jesus Kristu para halo milagre. Ha'u la fiar ba milagre ekonómiku. Tuir ekonomia, tuir polítika, la iha milagre. Ó halo planu, ó halo programa, ó ezekuta tuir tempu ida ke reál. Agora, balu dehan ha'u promete atu halo milagre. Entaun, rona sala karik, katak ema seluk mak promete karik. Agora mai Oekusi, hotu-hotu dehan fatin iha ne'ebé, bainaka sira bá iha ne'ebé. Informasaun de'it mai ha'u, dehan Prezidente Repúblika sé mak atu mai, Primeiru-Ministru sé mak atu mai, mós seidauk iha. Afinál, ida be koordenasaun entre ita ne'e iha ne'ebé. Ita buka de'it komesa hanoin ona 2017 besik ona, atu halo kampaña. Halo kampaña ba, kompete malu atu sai prezidente, ka atu sai primeiru-ministru, ha'u ne'e, ha'u-nia estatutu iha ona. Ha'u fundadór nasaun ida-ne'e, ha'u fundadór repúblika ida-ne'e, ha'u fundadór Fretilin, FALINTIL, hotu, ha'u fundadór. Ne'e la iha ema ida bele hasai husi ha'u. Balu se buka estatutu nafatin, buka bá. Signifika katak komemorasaun 500 anos la'o nafatin? Projetu ne'ebé la'o 500 anos e 40 anos proklamasaun independénsia, la'o, husi komemorasaun ida ke di'ak liu iha Timor-Leste desde restaurasaun independénsia. Ha'u akompaña komemorasaun fatin hotu-hotu. Meza de'it ema atu han mós la iha, tuur iha rai. Sei la akontese ne'e. Ha'u bá to'o Kraras, hein oras ba oras, hahán la mai, i depois ha'u hatene katak hahán ne'e serve iha rai de'it. Hotu-hotu iha ne'ebá la kritika ida. Agora iha ne'e hotu-hotu hakarak komesa atu kritika. Ha'u só la ta'uk ema nia kritika. Prontu, hanesan fundadór ba nasaun ne'e, oinsá señór doutór Mari nia responde ba hasoru krítika ne'ebé mak ohin loron barak mak dedika ba Sua Exelénsia rasik iha enklave Oekusi ida-ne'e? Ha'u kuandu ema kritika, tanba ha'u sente ha'u sei moris, ha'u sei halo buat ruma. Kuandu ha'u mate ona, ha'u la halo buat ida, la iha ema ida kritika. Tanba ne'e mak ha'u kontente. Ha'u moris, ha'u sei halo sasán liu sira, sira kritika ha'u. Ha'u halo liu sira. Ne'e, mai husi leten, mai husi kraik, mai husi fatin hotu-hotu. Ha'u halo liu sira. Ha'u la presiza halo promesa ba suku-suku. Ha'u halo, hatudu. Elísio Pinto, Luís Neves hato'o reportajen.